Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan spi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. APHLC IT cell klembangphu Ajit Rongphar aphan Daniel Rongpi abang diya chohangvek nangji pusi sodak pen kepachinipon. Kove akhulat kachibi abangphu Safakil Islam pu abangphu abang raki ahormu pen raikom saikhi arideng kachingnang. Delhi a Chief Minister Arvind Kejriwal aphan prapjin pen lonangji pusi AAP atum Volongkom Aji along kachesong asai kedeng. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Rat chari mate political party aphan kepathe ajoine pen donrap mate hem isi angbong kachehingno mate hem isi angbong kachesorsar pen hem isi mate donrap angbong kachehingno atomon nangkejap ason mandet. Non MP kilik along sitame BJP pen karjapdun Amarsing Tisso lapen ke Dhansiri MAC a constituency a MAC Tilottama Hasnu amohor social media along APHLC IT cell klembangphu Ajit Rongphar pen sitame social media along kapachethang ajoine APHLC IT cell klembangphu Ajit Rongphar aphan sitame Diphu Police Station along an lamhoi pidamdetlo. Lapen kedamtang Thari niphai 24 arni abangke raikom saikhi atum pen sitame APHLC IT cell klembangphu Ajit Rongphar aphan sitame Diphu Police Station along an vandetsi chopangthang ke biponkoklo. Lapen puthot arni mate kedamtang Thari niphai 22 arni abangke APHLC rat chari atum pen sitame Ajit Rongphar abang le labangso aphoto abangke kidit kali, bonsitame Ajit Rongphar abangke alangli abangke social media along bang kidit tangsi alangli ke kepost dunsot pusi alanglitum pen kechongponlo. Lasi Ajit Rongphar aphan lamhoi pabonbe pin pen alangliphan kepajok plot nangji pusi alanglitum pen kesodak pen kehang pidoponlo. Laso ajok pen lapunat APHLC atum pen sitame BJP IT cell atum aphan lamhoi pabon thudetlo. Lapen ke raikom saikhi atum pen sitame labanghini aparty aphan IT cell atum pen hangdetsi labangso aphuthak chingki chethanponsi labangso alam chepangsamponlo. Laso ajok pen lamhoi pabonbe pin pen APHLC media cell Ajit Rongphar aphan sitame pajokpon plotlo. Lasi labangke Karbi atum si kehailo. Kedamtang arni pen sitame APHLC amaiphu J I Kathar aphan sitame mohor editsi social media along pachethangponlo. Lasi majok abangphu sitame lapuson mohor edit pen social media along kepachethang tap-tedetji aphan sitame APHLC Youth Wing 3 pi akonchunbang Sersing Bey pen chiningripon. Tang arni atumi, tarik 21 nelitum APHLC IT cell Ajit Rongphar aphan BJP atum FIR pidetlo. FIR pi atheke lahelo, FIR pi atheke hala photo, kisuman photo abang alang ke-share dun do. Halaso pen ajoksi alangliphan FIR pilo BJP atum, amatsi atumi abangke raikom asaikhi atum alangliphan ridamsi ahem pen nangnep cheklo, amat tuve ajo abang dak detain detlo. Laso pen ajok atuve amatsi nelitum APHLC party pen nelitum dak OC atum pen, dak DSP atum pen itum chingki chethanlo. Laso photo, lason aphoto ke nelitum APHLC pen le ke-upload aphrang kali, ke-post aphrang kali. Lake BJP atum si lake keklem aphrang. Lapen itum angthek nangpaklang thek pusi itum angthek nangpaklang daklo. Laso pen ajoksi nelitum dak tuve FIR pidetlo atum against aphuthak, BJP against aphuthak FIR pidetlo. Laso FIR abangke nangdengdunpo pusi pulo, sitame register tereklo. Amatsi pedap abangke nelitum adap dak vanglo. Vang pen itum alangtum kuch debate lo. Lasi lake nangtum partiality klem longle. Nanglitum lake aron ateng pen nangtum klemvek nangji pusi nelitum ta alangtum aphan chingki thanlo. Laso ateng pen police atum alangtum aphan tame case abang register lo. Lasi alangtum lamchak nangchipilo. Nelitum, nanglitum ta FIR nangpilo pusi, nelitum ta, nanglitum FIR abangke nangdeng pamelo. Laso atengsi nelitum aron ateng pen kevangthu arni kam klempo pulo. Lasi adap ako analo, adap ako ateng pulote nelitum IT cell aphan abangke, Ajit Rongphar aphan abangke hem kangsam kepondetji aphan atum chesikpik hangjanglo. Sitame nelitum asar J I Kathar tame alang angsong pen nangchingkidunlo. Lapen nelitum tame alangtum chingki chethanlo. Lasi alangtum abangke pini non aphong, non apor abangke nelitum IT cell aphan abangke hem kangsam abangke thapthidetlo. Lake nelitum kehailo pusi nelitum ke chipraplo. Nelitum aron pen chedandunlo. Aron pen chedan pen apotsi aron pen nelitum hailo. Sar J I Kathar ani lapen neli kepung atum ma lapu henlo. BJP along kedo IT cell atum. Alanglitum inut abang nelitum aphan non hejong ining cho alam kalilo. Alangliphan mo asar bura aphansi kepare. Mo jongsi nangliphan police atum arjulo pulote la nangli sopo kaphu heno pule thandun non dei pusi kipu. Asar bura kalima kalang. Kalang, kalang. Sitame alangli aphu kehingno kali lake. Mesen amonit. Komat abangphu si kethan kono? La alangli men abangke neli pupelo. Sitame alangtum angbong lo lake. Lasi alangliphan si kipu di. Itum ke donlo pusi chipulo he. Sitame mo police atum arjulote alangliphan ke aphu heno pule nangli thandun de pusi kipu. Amat neli kam tardundetlo. Nangli kipusi ason ke neli hailo mati. Alangli ke aphu kehingno kali. Batai hini hospital, pene, hospital dam-et si, pene, doctor pen selang-et si ta kevanglo dak. Alangli mesen ke ante pu. Lasi alangli mesen ke di. Mesen. Mesen ke. Te lapuson ke alangli ningje det nangji apotlo. Mesen si puson te non ason arjap thekthe dei ke. Oh, lasi lapuson abang nelitum ta ning oilo. Itum Karbi hian, Arleng hian di, lapuson abang keklem abang ke lason alam ke ningje abang ke lake kahinopik alam lo pusi neli ning mathalo, lasi nangtum athengno tang chethandetlo. Lasi lapuson kevangthuji arni abang ke lapuson chipupedet nangji, itum Inglong aso hijan. Ajat a party along le do pusitame, Karbi mate Inglong akhei pu labangso akanghon abang ke itum angbong dosi, akahingno alam abang ke ningje nangji. Nangtum pen kopine Karbi ason abang. Lapen isi alam kepu angtung dolang. Pini itum langdam sinang. Di. Ilitum Karbi aphan abang ke nepthek latum. Sita non hejong la Mona Chauhan abang ke di, itum chinilo. Alangli Karbi Anglong aphansi kangthok mati. Karbi akhei aphansi kangthok mati. Ta alangliphan pini arni ta arrest thekthe. Ha? Lake therak meme alam. Lasi Karbi Anglong la, Team Karbi Anglong keja atum therak nangji lake. Therak nangji lake, therak vek nangji lake. Karbi akhei abang kangthok. Labangso kangthok ta alangtum chechak dinglo ma pini arni anta. Chiven vedetlo ma. Bang ingthok prat ta chechak, chak dinglo ma. Chiven vedlo ma lal. Therak meme alam. Ko-an si ajakong kethelong ke lake. Jakong pavepinlo Karbi Anglong. Non Team Karbi Anglong jakong pavepinlo. Therak meme alam lake. Mona Chauhan akeng a-best dokoklo nangke. Methang le jiman le CM pu chipu ta, MP pu chipu ta, CM, MLA pu chipu ta, EM pu chipu ta. Lake therak meme alam lake. Lasi bang nangpangthok longpop asorkar aphan itum medi terek vek nangji Karbi Anglong pen. La netum chikroi, chikroi, netum lake kroikre. Lasi nangtum angbong men Karbi. Non mat ke case ke pabon pon pedal. Non mat ke alangliphan case abang pabon pedal. Lasi SP sir abang, bang ingsamjin men si lamchak nangchipidunlo. Alangliphan netum ta chini innocent lapu. Ne chini pame pu. Komat abangphu amen pensi, case kipilo, FIR? FIR kipi abang ke, tulu tuma. Hala, pene MAC lo bodi. Dhansiri MAC lo bodi, alangli si FIR kipi. Lapen ke dak Diphu thana, dak Lurongso thana ta Sarim Teron pen inut alangli tame FIR pi. Lapen itum chini. Lasi itum ri tarliplo pen longlo he. Amatsi nelitum ta alangtum aputhak against, hala BJP IT cell against aputhak ta FIR pilo, labangso FIR ke alangtum nangdengdunlo. Lasi neli hala DS, SP sir abang pulo, neli isivet si akangsai piji, both side aphan ta. Sitame non election period ahut abang ke nanglitum lapuson photo langno abang ke nangtum upload det non. Hala BJP atum ta upload, upload lo BJP atum ta, lapen nangtum mata labang ke chere non pusi nangpu. Athema lason photo langno ka-upload pen, dei, nangtum aphan society atum ta heno dagi. Nangtum Karbi angbong lake hemi, memedetpo lake, society aphan memedetpo pulo. Amatsi netum kroidunlo, ahoklo. Lason photo langno keche-upload pen ke itum aphan meme. Lake ahok alam lake. Lasi netum kroilo, lasi netum IT cell atum aphan ke netum ke ingsamjin pensi netum kedamtang arni kam klem, kevangthu arni ingsamjin pensi kam klemji, ahok kopima, kopisi akechok ma lasi netum IT cell atum ke pini arni kam klembomlang. Sitame non dihu abang ke alanglitum access detlo. Ang ang likjat. Itum a-sir J I Kathar MP aphan, MP candidate aphansi, itum hala Rita Kramsapi, ni Rita Kramsapi aphan alangliphan aphang pardon tan. Alangtum si keklem paprang lake, lake rat det ta chini lake thekprong lake. Mei sai jokje la nelitum IT cell atum sitame inut banghini atum abang ning chekhang un-e masi lodun plot. Laso pen apotsi alangtum FIR pidet. Lalo mang lalo. Lapen lason thaksi dolang. Latum fake account pen kam keklem hedi. Lason dolang. Lasi sitame nelitum ke Arleng atum la account check poma lo keklem lake. Arleng atum popo nelitum ke Arleng atum hanyo si case pidetlo pote latum phobat lipo. BJP along le dopo sitame latum Arleng apotsi itum case pidet ta latum phobat lipo. Kesung ke Arleng lipo. Hala abang ke netum APHLC along kedo lake. BJP along kedo Karbi atum aphan, BJP along kedo, Inglong akhei aphan ke netum kachinghon abang kedo. Athe netum ke Inglong akhei si klem penak mati. Masi halaso kanghon pensi netum pini arni FIR pipe netum. Lason klem thapthe netum nangtum nangtheklonglo. Sitame non abang ke alangtum si keklem aphrang, angko alangtum si angko FIR nangpi. Lake therak meme alam lake. Alangtum ke lake khei pu, Inglong aso pu, aso kanghon kavepin lake. Lahelo. Bonta BJP IT cell klembangphu Daniel Rongpi abang Ajit Rongphar aphan abang ke aphu kehingno le pachekrong detnoi pusi Ajit Rongphar asarbura aphan pinkhatlo. Bonsitame Ajit Rongphar asarbura ta, Ajit Rongphar asarbura lapen Ajit Rongphar atum pen sitame laso aputhak ke ning kangsamsi chepaklangponlo. Lapen ke ning duk sitame chepaklangpon. Aphu hingnone pin le lapuson kepudet abajok BJP media IT cell klembangphu Daniel Rongpi nelitum donraplo, bonsitame neli sopo aphan lapuson ingcham mate aphu kehingno pu pachekrong toi ajok alanglitum pen sitame ningduk lapen ning ingsampi si paklangpon. Lasi BJP IT cell klembangphu Daniel Rongpi abang diya nangchohangvek nangji pusi Ajit Rongphar lapen asarbura atum pen chodak pen pachinipon. Tangte nangliphan komat abangphusi nangli sopo ke aphu heno pu nangkipu. Thanda achok. Thanda. Lake labang ke neli mehai lo, Daniel Rongpi pu ya lo hedi. Lasi neliphan hangjoisi, neliphan asonsi media angno ta lason le ningje non, neli sopo ke mane aphu keheno pule nang media angno ningjedun noi pusonsi neliphan nangpinkhat. Amat neli pun sar ke di. Amatsi alangli nangthakdun amatsi la medical ta kepontang, check up damtang yaptang pu amatsi itim, alangli abang kodu thuyo ya, aphi abang ke. Komat abangphusi nangli sopo ke aphu heno pu ha? Daniel Teron. Daniel Rongpi. Lake neli mehai lo. Alangli kedo ke Rongli si dolo. Alangli ke. Ke nelitum ke don iyan lo, neli ni sarpi asopo lo. Tangte nangli sopo aphan lapuson nangkipu pon nangli abang, pilo pu pon. Neli abang kepuji abang ke lason nangkepupi abang ke kopi apotsi nangkelang selet ma, ma koson ma pu abangsi neli neng kipu kangtung. Anke neli sopo ke aphu ta me, aphu heno ne jat je thang, chini pame, madu ta chini pame. Jongsi aphu heno puson tangte, non ason ke arjapji dei ke mati. Ako damthap damphrui ke mati. Ako APHLC IT cell ke klem un-e dei. La matha peme apot, matha peme pensi labangso alam ke ningje nangpu nangji apotlo. Lasi labangso ne kipu kangtung abang ke lake lamklar abang nangpivek nangkokpo. Athema ne non iphu heno ne pin pensi lam ningje thek peme, an ta cho thek peme, lapen matha sita mai matha peme thek abangphu aphansi lapuson nangkarbok ke labang ke diya nangchohangvek nangji. Lake diya nangchohangvek nangji, ening samse lake. Lake ne ekdom neli ta ning oipik alam lo. Lasi amahai ta neli pu lake di. Amahai ta neli pu lake di. Nang majok party along le do pusitame lake khei kachinghon abang ke do nangji. Lasi non ke la alangli ke APHLC si do alangtum ke. Laso pen apotsi la alangtum ke BJP, alang ke APHLC. La APHLC along kedo apotsi aphu keheno pu nangpulo ma. La matha memelo, arju memelo. Arju memelo. Alangli ke ekdom mesen amonit, netum active amonit lake. Kadokave rong thap ta arju tame lake. Oh, ta lapuson kipu abang ke di lake. Meme ta alam lake. Lasi netum ningduklo sopo. Ya, keno lok pen ningduklo. Lasi ne counter dunphit lapu nangli son keni chok tiko rong pisang pu neli pu lang. Ahok alam lo. Kedamtang Theri niphai 22 arni District Deputy Superintendent of Police Crime Branch Jayanta Borua kepinkhat pon ateng pensi Khatkhati raikom saiki atum pen semi Khatkhati Police Station keparlopon angkang Lahorijan angkang adap porphai 10 apor malom pen Dudu Colony along kiri kekruk asai dengponlo. Raikom saiki atum pen lapuson kiri kekruk asai kedengbom apor ahut ihum kove kejor kulatso along pen semi raki hormu mate drugs amu longponlo. Labangso drugs amu pen kachenangchek mate kove akulat ahemphu amen labangke Safikul Islam pusi pangthekpon. Labangso raki hormu pen kachenangchek abangphu pen semi raikom saiki atum pen chepredengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Aam Aadmi Party a Chief mate Delhi a Chief Minister Arvind Kejriwal aphan raikom saiki atum pen kenep kangnangponchek aputhak kedamtang Thangthang niphai 22 arni Aam Aadmi Party Karbi Anglong District Committee atum pen Volongkom Aji along kachesong asai kedengpon. Arvind Kejriwal মুক্তি দিয়ক। মুক্তি দিয়ক, মুক্তি দিয়ক। আম আদমি পাৰ্টি। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। আম আদমি পাৰ্টি। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। Aam Aadmi Party a Chief mate Assam Chief Minister Arvind Kejriwal aphan prapjin pen lonangji kali putangte kevang silang arni pangki lapu-an susi kachesong asai semi dengpon nangkokpo pusi Karbi Anglong lapen Dima Hasao in-charge Aam Aadmi Party Phuding Terang pen ningjepon. Labangso kachesongpon along Aam Aadmi Party Karbi Anglong District amaiphu Jiten Rongpi, Numal Chandra Saikia, Langpher Aam Aadmi Party dun amaiphu lapen ke spokesperson lapen ke Aam Aadmi Party along klembangphu bangphi atum ta labangso kachesong along chetongdun. Lahelo je nelitum Delhi a-CM Sir Arvind Kejriwal aphan aron re pen ED, CBI pabonsi alangliphan la non MP election kapachun chedetji abang kakham khedunji aphansi alangliphan aron re pen CBI lapen ED dogaisi alangliphan bengkot. Lasi lason aron re kebeng ke nelitum kudu poide chedon un-e, lake India democracy kapathilo. Lasi laso along nelitum chedon un-e. Lasi hajat pen non immediate Arvind sir aphan release vek nangji. Nangji adim masi avelo, non sorkar kasuli bom pulo tangte BJP helo, lapen BJP political party, mate BJP asong atum ke non India arlo kapherenai ke Aam Aadmi Party aphan helo. Ate Aam Aadmi Party ahok akeklem kedam kemesen pajok hala kaheno party BJP atum pini arni Arvind Kejriwal aphan arrest pondet. Kopi ajoine si ke-arrest pon pusi nanglitum mun honthe lo ante, honthe pon-iklo? Dak abang ke aron re pu tangdetlo, pusi dak ke athe avepinlo. Ke-arrest athe ke lo je non MP election kilik along ahut jongsi Arvind Kejriwal aphan arrest re pulo tangte BJP ke non kerem jangring kepik. Lasi alangphan arrest lo pu non la MP election along kakham khe akesung dopo, laso kapatorji aphansi aron re pen non arrest det. Jongsi immediately release lang pulote nanglitum Karbi Anglong mate Assam ahin pen kopilo kachesik pon do ke labangso chepajokji aphan ne? Jongsi immediate alanglitum Arvind sir aphan jongsi pajokjilang, lolelang pulo tangte nelitum kapajokji aphan ansose prekyam prekyam angkung kami nelitum dengpon nangkokpo. Athe alanglitum BJP atum aron re pensi kam keklem apot, aron re along ke kopine son ba klem nangkokpo nelitum ta kapajokji aphan ke. Pini abirta abang ke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.